Khulumkha joto takhuk tei bukhuk songno, jotono no lamsogo tei bebak hambai yapharo ani channel Edu Tips Kokborogo phai manjak phaimani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, ang norokni bagwi sal burung burung chakrini khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno twi phai tongo. Takhuk tei bukhuk song, norok ani Kokborok bai swnamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi, tai like, comment, share khainabo ta pokdi. Phaidi khe chwng tini chini o video no chenglai sinai. Video no chengya swkang ani kaisa chikonsa koimung. Phaidi kai takhuk tei bukhuk song, chwng tini haino hai nailai phinai Oil and Natural Gas Corporation Limited, ONGC ni hoite je latest chakrini khobor ongkhokha ba job ni notification ongkhokha, chwng obono tini details o nailai phinai. Takhuk tei bukhuk song, o chakrini khobor ba job ni notification kintu norok thani belaino kaisa good news ba good opportunity wngwi mano. Norok obono miss ta khaidi, hwnkhe phaidi chwng obono details o nailainai, tamo tamo post o chakri ongkhokha, tai vacancy rok kaibwswk tong, bo bo state ni bagwi o ONGC ni chakri ongkhokha, omono bo chwng details o nailainai. Notification o puilano borok swijakha Oil and Natural Gas Corporation Limited, tai o jaga je date rijakha omo wngkha 29/07/2020, mane July ni 29 o o notification ongkhokha. Puilano borok o jaga o location and tentative number of seat rok ri rijakha, omorokno bo chwng nainai lainai. Takhuk tei bukhuk song, ONGC ni twi je chakri ongkhormani omo total soita sector ni twi ongkhokha. Puila wngkha Northern, Mumbai, Western, Eastern, Southern tai Central sector. Norok jodi o joto sector ni details naina thangkha hwnkhe omo norok notification no download khaiwi nai naidi. Chwng jeta chini Agartala ni twi ongkhormani job jeta kwlaio Central sector o, omono simi chwng tini kisa details o nailainai. Hwnkhe chini Agartala o je work center tongmani ONGC ni, omo wngkha Central sector ni under o kwlai tongo. Hwnkhe norok apply khaina khe Central sector ni under o se o job no apply ma khainai. Puilano o jaga je swijakha accountant post ni bagwi, accountant post ni bagwi o jaga number of seat rijakha 10 ta, assistant HR ni bagwi 20 ta, secretarial assistant ni bagwi 10 ta, computer operator and programming assistant ni bagwi pasta, draftsman civil ni bagwi pasta, electrician ni bagwi 30 ta, fitter ni bagwi 30 ta, machinist ni bagwi pasta, mechanic motor vehicle ni bagwi 30 ta, surveyor ni bagwi soita, tai welder ni bagwi 12 ta seat. O jaga total Agartala ni bagwi 163 ba 163 ta seat ongkhokha. O jaga o borok age criteria rok bo riwi rikha, mane no norokni boyos rok bwswk wngna nangnai, amo rok bo borok o jaga kisa notification o riwi rikha. Boyos ni kok hwnkha hwnkhe borok oro swikha minimum 18 years, tai maximum hwnkhe 24 years. Tai je age relaxation rok rijakha, omo bo kisa norok nainadi, SC ST ni bagwi 5 years age relaxation rijakha, tai OBC rok ni bagwi 3 years age relaxation rijakha. O jaga o borok swijakha qualification and eligibility criteria. Qualification rok tamo tai eligibility criteria rok tamo swikha, omono bo kisa norok nainadi. Puila norok borok post ni bumung swikha accountant. Accountant ni bagwi bachelor degree in commerce from a government recognized institute or university. Tai assistant human resource, mane no assistant HR ni bagwi bachelor degree in BA or BBA from a government recognized institute or university. Next borok swikha secretarial assistant. Secretarial assistant ni bagwi ITI in trade stenography, English tai secretarial practice. Omo tongkha khe norok kintu o job no apply khai mano. Computer operator and programming assistant ni bagwi ITI in COPA trade, mane COPA trade o norokni ITI tongna nangnai. Tai 5 number je rikha draftsman qualification sankha, omo wngkha ITI in draftsman civil trade. Aboni pore electrician, electrician ni bagwi borok je qualification sankha, omo wngkha ITI in electrician trade. Omo hai kheno tei kubuini joto post nino tamo tamo qualification rok sankha, Omorokno norok nai naidi kaham khe details khaiwi. Joto post ni qualification ang norokno sawi khwnarikha hwnkhe o video logwi thang mano. Aboni bagwi norok o jaga o total je 25 post tongmani, 25 post ni je qualification rok sanjakha, amono kisa norok details o nai naidi. Takhuk tei bukhuk song, borok o jaga o serial number 1 to 19, mane no 1 ni simi 19 jora je post ni mung rijakha, amo kintu borok sajakha trade apprentice ni under o phainai, jeta IT ba graduate o kwlaio. Tai serial number 20 ni simi 25 jora omo wngkha technician apprentice ni under o phainai, jeta diploma ni under o khopjagwi tongo. Tai borok o jaga o duration of training bo riwi rikha. Duration training wngkha omo library assistant ni bagwi 12 months, tai tei kubui norokni bagwi khai 6 months. Selection o borok swikha norokni qualification ni mark ni upor depend khai kintu norokno borok shortlist khainai ba merit list khainai. O merit list khaimani pore norokno kintu olo document verification rokni bagwi uhunjaknai. Norokni merit list ongkhuphuru norokni jodi qualification mark keboni logi same to same wngwi tongkha hwnkhe, ah jagao kintu borok je borokni boyos kwbang borokno prefer khainai. Borok oro swijakha requirement before filling online application form. Online application form no norok fill up khaina swkang kintu norok koyekta step ma khainai. Omo wngkha registration. Registration borok khainai hwnkhe borok o jagao duita website ni bumung ri rikha, jeta government agencies, omoni portal o norok thangwi kintu swkang register ma khainai. Puilano borok o jagao trade apprentice rijakha. Trade apprentice mane no serial number 1 ni simi 19 jora je post tongmani, omo wngkha trade apprentice ni under o kwlaio. Borokni bagwi o jaga kaisa website rijakha. O website o thangwi norok swkang register ma khainai. Omo hai kheno omoni pore borok sakha je technician apprentice ni bagwi. Technician apprentice ni bagwi bo borok o jaga kaisa online portal ri rikha. O online portal o thangwi norok swkang register ma khainai. Register khai paimani pore norok omono bongni je ONGC ni official website tongmani, ah jaga thangwi norok omono online apply khai mano. Borok o jaga swi rikha, after successful registration with the above agencies, a registration number will be generated and the candidate has to mention this registration number while applying for apprentice position in ONGC website www.ongcapprentice.ongc.co.in. Mane norokni o jagao borok je online portal rimani, online portal o registration khaimani pore norokni kaisa registration number ongkhornai. O registration number no kintu norok jephuru online apply khaina thangnai, bongni je official website ONGC ni je borok website rimani oro, o jaga online apply khaina thangphuru kintu nongni je register khai phaimani, ah jagani registration number norok o jaga ma rinai. Erpore borok oro swi rikha how to apply, bahai khe norok omono apply khainai. Omono apply khainai khai borok je o jaga website ni mung ri rikha, o website o thangwi norok 29/07/2020, mane no July ni 29 tarik ni simi August ni 17 tarik jora kintu norok o form no fill up khai mano. Erpore borok o jaga o joining and verification of documents, omoni twibo borok oro kisa swikha. O jaga borok sakha je original document ni verification kintu kaisa specific date o wngwi thanai ba wngna nangnai. Erpore bo bo document ni verification khaina nangnai, amoni information bo kintu norokno jara selected candidate borokno kintu o jaga o inform khai rijaknai. Erpore borok sakha je norok je chakri manmani pore o obo je joining khainai, o joining khaimani time no kintu borok oro sakha je kaisa chini je tabuk hamya situation choli tongmani COVID-19 ni situation, o COVID-19 ni situation kisa hamkha hwnkhe norok o job no join khai mano. Tai omoni je information rok, omorok kintu norokno email ni twi wngya khe ba SMS ni twi norokno sahorwi rijaknai. Puilano borok o jaga je date riwi rikha, omo wngkha advertisement ongkhormani date. Advertisement ongkhorkha 29 July 2020 o. Aboni pore borok o jaga o swikha je online application khulokmani date, mane bo tarik ni simi online application khulokjaknai, omo wngkha 29 July ni simi no. Tai last date wngnai bini 17 August, August ni 17 tarik jora bini last date tongnai. Erpore borok swikha oro date of result or selection, mane nongni je result ba selection omoni borok date riwi rikha 24 August 2020. Aboni pore receive information from candidates, candidates ni hoite je information receive, amoni date riwi rikha 24 August 2020 ni simi 1st September 2020 jora. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, chwng tini nailaikha kaisa belaino nangmani job ba belaino kaisa tongthokmani khobor. Agartala ONGC ni twi je chakrini khobor ongkhorkha, omono chwng tini kisa details o nailaikha. Apply khaimani pore norokni oro tam tam information rok website ni through twi sahojaknai, aboni bagwi bo norok kisa updated tongdi, Hwnkhe tini ni bagwi aswkno takhuk tai bukhuk song. Tini ni video no twi norokni kunu swngthai ba doubt tongkha hwnkhe norok ani comment box o thangwi swngwi mano. Malaiano next video o. Khulumkha jotono no. Jai Hind.